Los gatos siempre caen de pie, casi siempre. Los gatos tienen un reflejo increíble llamado reflejo de enderezamiento, que les permite girar su cuerpo en el aire y aterrizar sobre sus patas. Esto ocurre gracias a su columna flexible y su sentido del equilibrio. Pueden comenzar a girar desde tan solo 30 centímetros de altura. Sus patas actúan como amortiguadores naturales y su esqueleto ligero les ayuda a reducir el impacto. Pero cuidado, no son invencibles. Si la caída es demasiado baja o demasiado alta, pueden lastimarse. Aún así, se han registrado gatos que sobreviven caídas de varios pisos porque se relajan en el aire, extendiendo el cuerpo como un paracaídas, una mezcla de acrobacia felina y pura física.